ярыштары, бәйгеләре, конкурстары менән куандырып тора. Аманатһыҙ кеше ҡанатһыҙ дип бушҡа ғына әйтмәгәндәр икән. Һеҙ ҙә аманатҡа яҙылығыҙ, ижад итегеҙ. Иң мөһиме, аманат менән бергә булығыҙ. Еңеүсе Азамат хаҡында минең әйткем килә. Ҙур, матур һүҙҙәр әйткем килә. Азамат ул ныҡ тырыш уҡыусыбыҙ. Ул ижади яҡтан, бар яҡтан һәләтле уҡыусы. Ул бейей ҙә, ул кәрәк урында йырлайт та ебәрә. Интернетта күреп ҡалабыҙ, әйбәт. Кәрәк ваҡытта шиғыр ҙа яҙа, кәрәк икән әкиәт тә ижад итә, һәм иншаларҙы ла бик оҫта яҙа. Киләсәктә моғайын ошо аманаттың ҡуйған ҡанаты Азаматҡа тормошта ярҙам итер, һәм унан өлгө алай уҡыусылар, һеҙҙең дә арағыҙҙа аманаттан ҡанат алып, ижад иткән уҡыусылар булыр тип мин ышанам. Мин аманаттың фотоконкурсында еңеүемә бик шатмын. Миңә унда еңеүемдә туғандарым һәм дуҫтарым ярҙам итеште. Мин унда еңеүемде еңермен тип уйламағайным. Сөнки унда минең менән бергә бер ҡыҙ ҡатнашты. Ул миңә етеп килде. Мин үҙемдең ауылым тураһында әйтеп китәйем. Мин Башҡорт дәүләт ҡоршаулығында йәшәйем. Унда тәбиғәт бик матур. Мин үҙемнең тәбиғәтемдәге шунда фотоларҙы төшөрәм. Үҙемә төрлө тап булған йәнлектәрҙе, тәбиғәтте фотоларын ебәрәм. Минең уҡытыусым конкурсына үҙемдең класс етәксемде яҙҙым. Мин был конкурста еңеүемә бик шатмын. Әлбиттә, мин уйламағайным бында еңермен тип. Иң мөһиме ҡатнашыу тип уйлағайным. Мына шулай килеп сыҡты. Рәхмәт аманаттарына. Миңә үҙемдә башҡорт теле уҡытыусы шунда конкурстарҙа ҡатнашып торорға тип әйткәйне. Мин үҙем ҡарайым, ниндәй фотолар ебәрергә икәнде. Һин бәрәңге картук йыйған фотоң матур ғына, беҙ журналға сығалыҡ шуны. Нисек уй килде шуны төшөрөргә? Йөрәк тотоп тораһың. Унда беҙ әсәй менән картук ҡаҙып йөрөй инек. Шул йөрәк картук килеп сыҡты ла әсәй шунда аманат журналына төшәйек тип әйтте. Мин уға стилистым килә. Төрлө кейемдәр, яңы нәмәләр уйлап табып килә. Һин Нурайың кем? Нурайың кем булаһың? Кем булғың килә? Мин Нурайғас уҡытыусы һөнәрен һайларға йөрөйөм. Балаларҙы уҡытыу, уларға яңы белемдәр бирәм. Һин? Мин Нурайғас дизайнер булғым килә. Өйҙәрҙе биҙәргә, матур иттереп, мебелдәр эшләргә. Аманат журналын беҙ уҡыусылар менән ай һайын түҙемһеҙлек менән көтөп алабыҙ. Беҙҙең мәктәптә аманатҡа класс менән яҙылған уҡыусылар ҙа бик күп. Йыл һайын ошо подписка ваҡытында бөтәбеҙ ҙә яҙылабыҙ. Һәм беҙҙең башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә аҙна һайын ошо аманатҡа беҙ күҙәтеү яһайбыҙ, аманатты ҡулланабыҙ. Ундағы һәр бер уҡыусының әкиәтенме, шиғырынмы миҫалға килтереп, мына ул Шатиба ағаны республикала шундай уҡыусылар бар тип ҡатнаштырып, уҡытып торам. Һәм күҙ менән ҡаш араһы тейгән рубрика, конкурс беҙгә иң ныҡ оҡшағаны. Беҙ унда ярышып, кластар араһында ярышып, фотолар ебәрәбеҙ. Фото төшөрөргә лә, фотоны нисек һайларға ла мин уларға өйрәтәм, һәм улар тыңлап, һәр береһе тиерлек ҡатнашып торалар. Унда барған шиғырҙар бәйгеһе беҙгә бик ныҡ оҡшай. Сәсмә әҫәрҙәр бәйгеһе, әле сәсмә әҫәрҙәр бәйгеһенә беҙ әле әкиәттәр әҙерләп йөрөйбөҙ. Һәм киләсәктә лә аманатһыҙ моғайын ғына ла йәшәмәҫбеҙ тип мин ышанам. Һәм уҡыусыларым да аманатты теләп алдыралар, уҡыйҙар. Һәм беҙҙең мәктәптә ҡаурый ҡәләм ижади түңәрәге бара.
үтә. Ул ижади түңәрәк безнең иң беренчеләрдән була. Безнең элекке ветеран укытучыбыз Фәрхана Нигъматовна Суракова башлагайны. Уның эшен без әле бүгенге көндә ихлас дәвам итәбез һәм иҗатка һәләтле укучыларны мәктәп буенча йыеп алып, уларга өйрәтеп, ничек язырга, ничек иҗат итәргә, ничек темалар һайларга өйрәтәбез һәм иҗади түңәрәктә лә без аманатты, янчишмәне, башка вакытлы матбугатты кулланабыз. Һәм тагы ла киләсәктә аманаттын укучылары, уга язылучылар бик күп булһын, аманатһыз яшәмәһен дә һәм республикабызда аманат күп дана менән таралһын ине. Аманат